Āe rānei me aukati te hokotanga atu o ngā whenua o Aotearoa ki rāwāhi? Koirā te pātai kua puea ake, whai muri iho i te pānui a Hone Harawira e mea ana, kei te whakaaro ia ki te whakatakoto pire hei aukati i te hoko whenua ki a Ngāti Uakōao, ki a Ngāti Rāwaho rānei. Ko Toby Curtis te tiamana o te Uepū Tiaki Roto o Te Arawa, te uepū whakahaere i ngā whenua e 80 ōrau o Maketū. Kei te mōhio rā tātou, ko tēnei me te whenua. Ka kōrero tātou, kei a wai te mana whenua. Nā reira, ka hokona atu te whenua, kei te hoko atu hoki rā i tō tāua mana. E ai ki a Toby, inā te nui o ngā whenua kua oti kē te hoko atu ki rāwāhi, ā, kua tae te wā me mutu. Engari ko te kōrero a te uepū mō ngā kaipakihi Māori o te motu, me whānui ake te titiro. We need companies that are as partners to add greater value to our raw raw material. Kai te hē tērā, kai te mōhio rā tātou ki wērā kōrero. Koinei hoki rā te kōrero a te Pākehā mai i tōna taenga mai ki tēnei whenua. Ana, kei konei tātou, ko te nui o ngā tāngata karekau he, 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 he mahi, ana ko tāua. Ko te whakapae a te Rōpū Tōrangapū Māori, 10 ōrau o ngā whenua o Aotearoa kua hokona kētia ki rāwāhi. Kīhai i taea e te Tari mō ngā Whenua tērā kōrero te whakahē, heoi ko tētahi o ā rātou paearu matua mō te hoko whenua ki konei me whai hua a Aotearoa whānui. Ko ngā pāmu o te whānau Craifer he tino tauira. He mea hoko i tēnei wiki ki tētahi kamupene Hainamana kia ea ai te nama e 200 miriona tāra. New Zealanders we're not generally saving. Um, we have got poor investment uh, capability and to purchase assets in New Zealand or offshore uh, we're borrowing, borrowing foreign money or foreigners are coming here um, to, to invest in land and other assets. E whakaae ana a Paul kia arotakehia ngā paearu, ko tana whakatūpato, tērā te wā e hiahia ai ngā pakihi Māori ki ngā pakihi o rāwāhi, nō reira kei ngau i te ringa whāngai. Kīngi Kiriona Te Karere. Kāore te māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau, a Hone Harawira i te whakaae kia hokona ō tātou whenua ki tāwāhi. Hei tāna, i raro i ngā kāwanatanga o Nāhinara me Reipa, tata ki te 3 miriona heketea ngā whenua kua hokona atu ki ngā kaiwhakangao o tāwāhi. Nā, ko taku pātai tuatahi ki a Hone Harawira inākua tonu nei, ko tēnei. Āe, e mārama ana kāre ia i te whakaae kia hokona ō tātou whenua ki tāwāhi, engari he aha i kore ai? E hoa, i te mea, ko tērā te hihi o Ngāi Taua katoa, hako ko wai, hako nō hea. He pēhea ō whakaaro ki ngā pāmu Craifer, kei te whakaae koe kia hokona ērā whenua ki tāwāhi? E mea ana te nuinga o Aotearoa, hako ko Māori, ko Pākehā, ko wai rānei, ko wai rānei, ko te whenua o Aotearoa mō ngā iwi o Aotearoa. Tautoko kaha ana au ki taua kōrero. Nā, ki ō whakaaro, me hoko e te kāwanatanga ngā pāmu nei? E tika ana kia hoko tuatahi, ā tōna wā, mā te Māori anō rā e whakahokia. Kei te hiahia tonu koe ki te hanga i tētahi pire mō tēnei kaupapa? Oh, āe. I te mea, ahakoa i haere au ki hea, kite au i a, i a Pākehā, i a Māori, i a wai rānei, i a wai rānei, īmera mai, waea mai, kōrero mai, tautoko kaha ana ngā iwi o Aotearoa ki tēnei whakaaro. Nā, he aha te pūtake o te pire nei? Kotahi anake te whakaaro, i whānau mai au i roto o Aotearoa. Hara tēnei i te iti haina, hara tēnei i te whenua o Amerika, hara tēnei te iti Ingarangi. Nō Aotearoa ahau, nō Aotearoa mō ake tonu atu. Tata ki te 3 miriona heketea te rahi o ngā whenua kua hokona ki tāwāhi i raro i ngā kāwanatanga o Nāhinara me Reipa. He mea kino tērā, he mea pai rānei tērā? He kino tērā mō ngā tamariki mokopuna o Aotearoa. I te mea, mena hihi ana mātou kia whakarangatira i tō tātou ao, kei hea te ao? Nā, kāre koe i te whakaae kia hokona ngā whenua ki tāwāhi, engari pēhea te rīhi atu? Oh, pai ana tērā, te rīhi atu ki a wai rānei, i te mea ko te mana kei, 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 kei a tātou tonu. Nō reira, me tuku atu ki tētahi mō tētahi wā poto, me, me rīhi atu ki a ia. A tōna wā, ka whakahokia mai ki a tātou, engari ko te mana kia i a tātou mō ake tonu atu. Hone, te hīkoi whenua a Whina Cooper. He aha ō maharatanga ki taua wā? Oh, ko tōna kōrero, ko tōna kaupapa, kia kaua e hokona atu te kotahi eka, kia kaua te kāwanatanga i tangohia i te kotahi eka. Tautoko kaha nau i te whakaaro i aua wā, e pērā tonu i tēnei wā. Me whakahaere hīkoi pērā anō tātou i ēnei rā nei? Kia kaha rā koe, Scotty.